Ito po ang inyong lingkod, Conrado Estrella III, ang kalihim ng Department of Agrarian Reform. Sama-sama natin tuklasin ang mga hakbang na tinatahak ng Department of Agrarian Reform para sa mas maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Uya na ang programang hatod kan Department of Agrarian Reform Bicol. Bitbitan lehitimong potoro na makapaghatod ng istoryang kapupurutan ng inspirasyon gikan sa mga lehitimong paraomang benepisyaryo. Kinuno, halos sa iba-ibang probinsya kan rehiyon. Mag-iribahan kita, maghinanyo asin mag-antabay para sa kape asin barretang agraryo. Diyos marhay na aga po mga kaagraryo. Yaon na naman po kita sa ika-15 episode kan sa ating programang Kape asin Baretang Agraryo. Kan nakaaging episode, naging tampok niya itong bisita ang OIC Provincial Agrarian Reform Program Officer 1 kanda Camarines Norte, si Kaagraryong Alicia Almasin. Ang mga programa asin accomplishmento kanda Camarines Norte ang ibinida kan sa tuyang bisita. Asin na i-feature taman po ang Agrarian Reform Beneficiary na si Tatay Jaime Padad Jr. kan Sitio Mantigbi, Kalangkawan Sur, Vinsons, Camarines Norte. Suba-suba kasi tatay mga kaagraryo. Nasa 40 taon na pong nagtatanong asin katuwang niya ang sa iya pong esposa. Dahil sa pagiging paraoma, na ipatapos niya po ang sa iyang mga aki sa pag-eskwela, tamala ang pangalan niya po naging seaman. Pigbisto si Tatay Jaime sa iya pong suporta, sa paagiman kan ayuda ni tinatupukan Department of Agrarian Reform hastang sa pagpabakal kan sa mga produkto agrikultural. Ngunya na episode, liwat kitang ma-feature kan sa tuyang mga tampok na bisita, ngunya na pagkaaga mga kasama. At sa tuyang bisita, enot po siya sa rupong engineer na nagtapos kan sa iya pong kurso sa Bachelor of Science in Agricultural Engineering kan taon 1997 sa Camarines Sur State Agricultural College na bisto bilang Central Bicol State University of Agriculture. Siya po igwaning degree sa Bachelor of Laws sa University of Northeastern Philippines kantaon pong 2011. Nagpuon po ang sa iyang karera sa Department of Agrarian Reform bilang staff sa Agrarian Reform Support Project sa rupong proyektong pigsuportahan kan European Union poon kan 1998 hanggang 2001. Kantaon 2012, siya man po naging Executive Assistant to the Chief Operations kung saan pinanginotan niya ang Technical Data Gathering Unit asin po ang Processing Unit. Taong 2021 sa 2023, siya po naging Municipal Agrarian Reform Program Officer Kandar Municipal Office kan Banwaan kan Magaraw asin Banwaan kan Calabanga. Asin kan 2024 hanggang sa ngunyan, por dahil po sa iyang dedikasyon asin dayupot na pagserbisyo publiko, siya man po ang naging OIC Chief Agrarian Reform Program Officer kan Program Beneficiaries Development Division, Kandar Provincial Office kan Camarines Sur 2. Mga kaagraryo, ang sa tuyong makakibanan, maiba, si kaagraryong Engineer Aiza Mendez. Marhay na aga po kaagraryong Ali. Aiza. Good morning, Kaagraryong Grace. And good morning sa mga naghihinanyog sa DWNX, lalo na si mga Agrarian Reform Beneficiaries po. Opo. Sa nakaaging episode, natukar po niya mo kung ano po ang Program Beneficiaries Development Pinning PBD, maging po ang sinapong programang Agrarian Reform Beneficiaries Development Program. Ngunyan, siyempre, liwat ta pong ipabisto para sa mga kaagraryo ta, ano ngunyan ang mga itong day pa nakadalan, day nakadangog kan sa tuyang na enot ng mga episode o programa. Kaagraryong Aiza, pwede daw po na ipabisto liwat ang PBD asin po ining ARBDSP. Ano po tabi ini? Sa kaaraman po kang gabos, ang PBD, Program Beneficiaries Development, saro po siyang division kung saan siya po ang nagtataong mga support services sa satong mga Agrarian Reform Beneficiaries. Kasi pagkatapos po na matawan ng daga ang mga ARBs, yaon po ang samong division para magtao ng mga nararapat na mga support services sa satong mga paraong si pangangaipuhan ninda. So, ini pong ARBDSP man, Agrarian Reform Beneficiaries Development Sustainability Program, sasaro po siyang banner program kung saan yaon po dyan nakalakop si apat na program para matabangan ang satong mga
mga agrarian reform beneficiaries, paano nila masustain ang padagos na pagpatalubong, pagpaproduksyon kang sa indang uma, and pati paano sila maging resilient sa panahon niyan. So yan po, ang apat na yan, ang winner po si sustainability and monitoring. Yaon po dyan si pag-monitor kang mga projects na ini-implement, lalo na si mga na-turnover ng mga infrastructure and projects. Pangalawa si social infrastructure building, kung saan ino-organize and ini-strengthen ang satong mga organization na pinag-a-assist. Ang pangtulo si enterprise development economic support. Yan man po, tinutukdoan paano magkaigawang mga livelihood, paano maging entrepreneur ang satong mga parauma, and magpuan sa production hanggang sa marketing support. Tinutukdoan po sila. Ang pang-apat naman si climate resilient from farm productivity support, kung saan duwa man po yan na program, yaon po dyan si major block, farm productivity enhancement, and si support to livelihood for sustainability for disaster affected areas. Ang tinatawag po dito yung mga farm machineries and equipment na dakulang tabang sa tupong mga para mapadali ang produksyon. Okay. Para po sa pagpuon kan taon 2025, ano po ang nagpapadagos ng mga inisyatiba asin tariyong po sa indo pong sektor, asin paano po ini danay na nakakatabang sa tuyong mga paraoma urog na po sa indang mga organization? So, ito pong apat na itong programa, kadakol po yan ng mga different programs and projects na pinapaabot sa itong mga ARBs. So, para ang impact, ang tabang na namamati talaga sa itong mga parauma. So, bukod dyan, nag-link kami, nakikipag-partner, nag-collaborate sa ibang agencies para mas lalong mapapusog, mas lalong dakul ang maitaong tabang. So, yan ang collaboration with other partner agencies, different government agencies, saka para inline din sa mga itinataong programs kan sa indang mga department. Opo. Kagaring Aisa, ang sa tuyang mga inaapod ng mga agrarian reform beneficiaries organizations, sa tuyang pong pigbiro asin pigaan tabayanan sa inda pong mga inisyatiba, sa papaano pong mga paagi, padagos pong nababantayan ang silang estado asin purog sa gabos, kung igwasindang hinahampang na problema. Duman po sa apat na major program, yan po duman si sustainability and monitoring. So, dyan po, padagos po kami sa pag-monitor, yaon permi dyan sa field para mahiling kung si mga trainings, mga farm machineries, si mga enterprise na pag-introduce sa inda, padagos po ninda, ginagamit, padagos na napapakinabangan ninda. So, ikaw po kaming tool, itong inaabot na ITEC, Information Technology Enabled Assessment System. Saro po siyang tool para mahiling kung effective ba si program kang DAR na itinatao sa inda. Aside po kadto, ma-identify din kung anong mga gaps, ano ba bang kaipuhan kang sa itong mga parauma, anong kaipuhan kang sa indang mga organization. And magiging siyang effective tool kasi ma-analyze based on duman sa data na nakalap, mahiling duman kung ano mga panibagong interventions or strategies na pwedeng i-implement pa para ma-realize si goal na maging sustainable and resilient ang satong mga parauma. Opo. At sa tuyang pong ARBO na makikibanan po sa aldaw na ini, saro po pala silang kooperatiba na. So, paanong paagi po ba nindo natatabangan ang mga organisasyon na ini, tangan official na maging saro pong kooperatiba, asin ano po ang nagiging beneficyo kay ni sa inda? Sige po. Ngunyan po, si Dushaco de Mindanao Silvery Estate Cooperative, saro po siya sa mga nag-benefit po kani para maging silang cooperative. Naging cooperative po sila ngunyan na January 2025 po. So, ang under po, duman sa pangalawang program, Enterprise Development Economic Support, ikaw po kitang inaapod na program na PBD Lawyering, kung saan ang objeto man po kadto, dakul na mga agrarian reform beneficiaries organization ang ma-convert into cooperative or CDA registered. So, yan po. So, ngunyan po, ang CDA registered nila ay 23 cooperative. So,
saro na sinda ma'am po duman. So, poon pa lang pag-organize po sa inda, ini-introduce na sa inda na dapat maging cooperative sinda, bako lang dole registered. Kasi dakulo na benepisyo kung ang sarong organization maging CDA registered. So saro na duman, syempre pag CDA registered ka, may legal personality ka. So pwede na siya makipag-transact, pwede makipag-enter into contract, pwede silang mag-open ng bank account, pwede silang mag-engage into formal business kung ano man gustong business na gustong laugon kang sarong organization. So, pangdua, access to government programs and support. Kasi ngunyan, ang mga government agency, mas itinatao ang mga programs bako sa individual, kundi sa mga organization. So, mas lalo na kasi rini-require, lalo na kang sa mong an agency na maging CDA registered po sinda. So, dapat co-op po sinda, para makatao kang mga program. So, pangtulo po, syempre, pwede ka nang maka-access ng credit and microfinance, pwedeng sa mga government financial institution and mga private banks. So, ang profit sharing po kani is, equally distributed sa gabos. And syempre, kung saro pong organized and may legal personality ka mo, si needs and concerns po nito madaling ma-address kang government agencies. Okay, at yan babalikan ta pa po kada. Kung kita pwedeng pag-ulayan, iba na po si Kaagraryong Aisa. Alaga, digdi na po kita sa iba pa niya itong tampok na bisita, urog na sa tuyang Agrarian Reform Beneficiaries Organization. Yaon digdian bagong chairman kan Duminanao Silverio Estate Cooperative mga kasama nayon po dyan sa barangay kan La Purisima, Nuevo, Banuaan kan Ocampo, Camarines Sur. Kanda ko lang nindang miyang and take note sila po SEC registered na and ang silang total assets baka naman tayo, meron tayo dyan nasa 2.3 million pesos mga kasama as of December 2024. Yan, orgulyo na pong ipabisto yung digdi ang sa tuyang ibanan na Arbo sa pagipukan Duminanao Silverio Estate Cooperative ang chairman na si Kaagraryong Jaime Doblado. Yan, Tatay Jaime, maray na aga po. Diyos maray na aga tabi Kaagraryong Grace asinso nga nagdadagod sa DWNS. Opo, yan. Arat yan, siyempre, yun man si Nana Yolanda Tuason, ang Board of Director and Marketing Officer. Inaan magayon, pag matibay ang sa imong marketing officer, talagang malangkawan sa imong assets sa kooperatiba. Anyway, sige na po tayo. Pwede daw po nindong ipabisto ang sa inyo pong sadiri bilang sarong paraoma as isay po ba ang sa imong naging inspirasyon sa pag-uuma? Ako po si Jaime Doblado, Agrarian Reform Beneficiary para uma. 72 ang edad. 60 taon ang experience ako sa pag-uma. Chairman kan Luciano. Ang naging experience ko po ang sa kuyang magurang. Dahil po nagtutulong ako sa pag-uma. Wow, magayuno na pamana ang itinaos sa imo na ipuan sa imong inspirasyon tangarig maging successful na paraoma. Kung mayan sa tuyong mga paraoma malamang baka buto man abuton ta yan. And the fact na ang support kan Daria un po talagang magayon ang programa kan sa indong kooperatiba. Tatay sa mo yan po syempre, day taman po dapat palagpason na maaprobitsaran ang pagkakataon nini na maibida ang sino pong organisasyon na pigbilog kan sino mga kapwa Agrarian Reform Beneficiaries. And bilang bagong chairperson tayo, pwede daw po nindong ipabistoan sa indong organization paano po ini nagpuon asin paano po ini nakatabang sa indo pong mga paraoma. Ayun. Ang sa mga organisasyon po ang Duminanao Silverio State Agriculture Cooperative na ikaw po ning opisina sa La Purisima, Nuevo, Camarines Sur. Nagpuon po siya sa grupo ng mga irrigators, sa inyo po ang DCCA. Nabilog po yung taon 2012 kasi naging accredited po kami kang DART to Camarines Sur, Camarines Sur DART 2 kang 2020. Kasi nakatabang po kami sa paagi ng mga programa na hari po sa DAR, harap kang livelihood, then machineries po. Then,
ito pong samuyang programa sa palay trading and rice trading na kung saan binabakal po itong harvest kan samuyang nimro para at least may babakal din magkaiga po ni puro papan o magkatabuhin. Tonton. Okay. So, sa manyan po, ika na ang bagong chairperson. Kisay po nindo, gusto idulot ang padagos sa pagserbi nindo sa local organization na ini. Siguro po, kuya, duman sa bilang bagong chairman, inaano ko po duman sa kuyang naging inot na chairman para ididikar itong samuyang serbisyong padagos, lalong-lalo na sa samuyang mga miyembro. Okay. Talagang kung ano ni tayo, di ba? Team effort ang grupo kan Duminanaw Silverio Estate Cooperative. Yan. Sige. Pwede daw po na mai-istorya po nindo kung guraano kamaray ang palakaw kayo ni Tatay Rufino, ang sinupong organization, as in ano po ang pinakamagayon na ligasiya kumbaga na ipigwalat niya sa Indo, na dadara-darawin Indo as in sa pagpapadagos kan pagpa-asenso, pagpausuwag kan sa Indo pong organization. Tayo po, ma'am. Itong samuyang former chairman, late Rufino Sumpay, mabuot po siya. May paninindugan, may prinsipyo lalo sa katotohanan para sa organisasyon. Ano po? Ang sa iyang ligasiya na dahil malingawan, kasi mabibitbit, ipan sa iyang higusan, asin ang sa iyang pagmawot na, pagkaigawa pa ng mga pwedeng makuha halin sa national government na pwedeng mapakinabangan ko sa mga member. Wow, magayon pong gigirumdumon kan grupo. Salamat tay. Digdi naman kita sa Indo pong Board of Director and Marketing Officer, si Kagraryong Yolanda Yoli Tuason. Pabutatan congratulations mga kasama. Taaram po nindo ang Duminanaw Silverio Estate Cooperative. Wow, sina po palang ang nagaigwanin award bilang top sales. Sa nakaagi pa lang po Umaani Award, Feria di Camarines featuring Uma Usbong, na ginibulang po ka nakaaging July 18 to 21 sa Robinson's Place, Naga. Yan, ini po partnership kan Department of Agrarian Reform asin po kan DTI. Sige Agraryong Ioli, sa inyo pong padagos na pag-iribanan sa good po sa ngunyan, nakamupo o na sa Laugan Kooperatiba, ano-ano man po ang sa indong nasa par na mga pinakabagabat na problema, asin pa paano nindo po ini minanihar na mapagtruwang-tuwangan. Marinaaga po sa Indo Kabos, Kagrario Grace. Kami po, ang produkto mi po, bagas. Ang pinakadahula mi yung problema, pagtaguran. Masakiton po sa mo na pagpaalang kang parol. Ngunyan, pinag-urulayan mo po, napigkasaroraan mi na i-repair itong dryer na tao kang day kang haluin ng panahon. Pigsalugan mo po ito ni kawayan. Tapos, pesnit. Ngunyan, duman mo po pig the dryer ang parol. Kaya, dahil po kayo ito, nagkaigwa na kami ng solusyon na dahil na raot at day na magtubo asin magito man sa muyang parol. Opo, so talagang lalo na kita pirming araw kaningo niya na panahon rainy season sana paghanda ninikan sa tuyong kooperatiba. Sa kunyan po bago kita magpasiring sa akumplishimento kan sino pong organisasyon, mahabot lang po ako para sa imo paano po naging dakulang tabang andar asin an sa indang mga programa para sa danay na pag-usuwagan sinong asosasyon, asin ano po ba ang suportang serbisyo na naipaabot sa Indo kan Department of Agrarian Reform? Takulon po na naitabang ang DAR sa samuyang organisasyon. Ino po ang pag-inganyar sa mo na maging kooperatiba si Engineer Martires, saka po si Engineer Robert Mendoza, assisted by Ma'am Kami. Sinda po, pig-inganyar kami na maging kooperatiba dahil mas wider po ang benefits.
Nagtao po sinda ng mga pre-registration seminar, business planning, tapos iba po sinda ng bigtaw sa mong four-wheel drive, ito pong piglet dispersal, chicken dispersal, tapos po itong tracer, balay tracer. So talagang yaunan support and ini po mapapakinabangan kan organization. Yan, nakulang bagay. And sa kunyan po, pwede daw po sa indong accomplishmento. Mareta po niya mo, pero best na kamong pigbisto as in nakanindoan nagkakapirang award sa mga iba-iba mga trade fairs. Pwede po bang ipaabot na kung ano-ano mga awards as in ini po, as in ano-ano ang sila mga estratehiya para ini po makuha nindo. Ang ngayon pong award na nasungkit mi sa itong Agrario Mercado sa Kampo programa po kang DAR and PNP na kada katapusan po kang bulan kami po ang nag-top sales dito. Ang ikalawa naman na award itong sa Omaus Boom kami po din ang top sales. Yun po ini ang proof na yun po yung kami ang nag-top sales. Kitang-kitang ebidensya, kapot-kapot ni tatay ang magayuno na trophy saka ang certificate. Kaya congratulations, suba-suba ka ha. Pag sinabi tang top sales duman sa Ani Award, pinabot man po ni Gurano. Kita-kita man lang po ang nakakadarangugan digdi. More or less mga 450 or 70. Wow, talagang Tapos ang malakas. Ikaw pa po duman mga nagtirindang bagas. Oo. Pero ako, basta ang kada magdyan sa tindahan ko, pigpirmi kong pigi-introduce ang produkto nila. Ini po bagong ani, bagong mulino, masirang, barato pa. Ay, iyan si Bagas na pag naluto mo mapapa rice pa more ka, di ba? Kitang-kita naman, oh. Po ninda, tapag primero, nagbakal sindang sarong kilo. Oo. Alauna, nagbakal sarong kilo. Pagkaaga, so nagbakal na sarong kilo, magtulong na sindang nag-iiriba. Na, ano nindang masirang. In fact, sara ako sa naging suki kayan. Pabalik-balik ako duman sa Robinsons kada ko lang kung mga pig-avail na mga produkto kan mga agrarian reform beneficiary. Sabi ko dapat unsupport yaon. Kumbaga, buy local, support local. So, thank you so much. Nagray-rahay ng programa. And ano pa po ba ang mga plano nito? Tangaring danay na mas mapakusog ang sinupong organization, maging ang sinupong mga produkto. Kami po, pigiinggan niya rin na magdamol ang member, tapos padagos na palagoon ang negosyong niya ng rice trade. Opo. And sailing ko naman dahil di nagbubutas sa tuya ang Department of Agrarian Reform, kadakol tabang bako lang sa mga machineries ninda kundi pati sa pag-market kan na produkto. Aro ka na mention mo kasubag itong agraryo sa kampo, di ba? Yes. Talagang marketing, lalo na po ikaw bilang iyo po ang marketing officer, namamati mo man talaga ang tangkilikan tao yaon. So, taano to kay puntang kilikon ang mga produkto kan mga araw din mga arbos? Inot po, ang tindami lokal, natural. Tapos, yan po ay barato. Tapos, natatabangan man po ang mga arbo beneficiary na pabakalan sa ilang mga produkto, lalong-lalo na po ang agrarian reform na iyo ang nagtatao sa muling asistensya, padaraw sa mga araw sa mga trade fair. Yun po yan ang Opo, nakakaugma dahil dahil nagpupundo ang support kan Department of Agrarian Reform. Actually, yan ang pinaka-trust kan sa tuyang Secretary and kan Gobyerno Nasyonal. Pakusugon and araw po nindo talagang pirming sinusuportaran and sa iling ko po mapapakinabangan kan gabos na mga organization. Yan, ini po mga kasama kung sa inyo pong naantabayanan, kadako lang kita na feature ng mga agrarian reform beneficiaries talagang kumbaga ang support kandar, di nagpupundo sa pagtaulang kan titulo kan daga, di ba? Pag nakaputan mo ng titulo kan daga, garo ang feeling mo secured ka na, di ba? Pag nakuha mo na, plus ang support diretso pa. So maswerte ko na sa iling ko po ini ang dapat kuguson kan gabos and naipagsayangon ng pagkakataon na padagos po ang support kan Department of Agrarian Reform. Sige, balikan tagiraray si Tatay
Jaime. Baka tatay gusto po nindong magpasalamat. Sige po, ipaabot ang mensahe po nindong para sa tuyong mga parantabay digdi sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Sige po. Primero, gusto mo po magpaabot ng pasasalamat sa tuyang President, PBBM, sa tuyang Sekretaryo sa Agrikultura, si Laurel, Sekretaryo Estrella, sorry. Sa kuyan po, sa DAR Kamsor 2, sa pamamayo ni Ma'am Aisa. Then, siyempre po sa ito, Agrarian Base. Kasi sa mga nagdadangog dito sa dito po yan. Salamat po. Yan, Diyos mapalo. Si Riman, si Nana Yoli, kagraryong Yoli, baka igaman po kamo gustong pasalamatan. Sige po, ipaabot sa mga parantabay kan programang Kape Asin Baretang Agraryo. Po, nagpapasalamat ako sa tuyong mahal na presidente asin kay Secretary Estrella ang sa inda mga programa na kami po ngunya nagbe-benepisyo na. Ikadua po ang pagpapasalamat sa DAR na sa pamamayo ni Ma'am Aisa na kami po rin kanyang tigaan tabayanan. Siring man sa po sa gabos ng mga dadangog hindi sa NX na nagpapasalamat po ako sa inda na kami po na invite day asin kay Ma'am Grace. Salamat. Diyos mabalos kagraryong Yoli. Balikan ta na po si kagraryong ay sa mga kasama. Sige po, Engineer, paabotan ta po nin pasasalamat pagkakaton po ini para ipaabot manido ang sinong mensahe sa tuyong mga kaagraryong nagaantabi sa programang Kape Asin Baretang Agraryo. Salamat ka, Agrarian Grace. Siyempre, inot na pasasalamat kasi dai mai-realisar, dai maipapaabot ang samong mga programa kung dahil bako sa tong presidente kay Bongbong Marcos and sa mong DAR Secretary kay Secretary Conrado Estrella and sa mong Regional Director kay Director RD Sila. So sa samuding na Provincial Head si Parpo 2 Engineer Rodel Martires and ang sa mong Parpo 1 si Sir Adonis Dulanas. So salamat pong maray sa mga asistensya ninda sa pagsuporta sa mga programa. And ang dai pa po malingawan na magpasalamat po ako sa sakong pag-iriba, sa sakong PBDD, sa samong division, na sila mismo ang kung paano nakakaabot ang mga programa sa proyekto sa satong mga agrarian reform beneficiaries kundi dahil sa inday, ang satong mga development facilitator. So, salamat pong maray sa inda. So, Sulong Agraryo. Sulong Agraryo, magsasakang Pilipino. Sulong Agraryo, para sa bagong Pilipino. Tuluyang nakamtan nyo na ang inyong mga panalangin. Lupang sinasaka, pag-aari ninyong ituring. Sulong Agraryo, tagumpay ng bawat Pilipino. Agraryo sa bagong Pilipino. Diyos mabalos, kaagraryong Aisa, kaagraryong Jaime, kaagraryong Yoli. Yan na po mga kasama ang pagtatapos sa tuwing episode ngayon aldaw, digdi sa tuwing programang Kape Asin Baretang Agraryo. Ang programa ini sa po ng tabianan, digdi po sa RMN DWNX, kada po aldaw nin Biyernes, 11:30 nin pagkaudto abot alas 12 nin pagkaudto. Digdi lang po sa 91.1 and 1296 sa Balikan kan sino mga radyo. Sa ngaran po girari kan Department of Agrarian Reform Bicol asing nga proyektong split. Ako po sa Luna Kaibanan, kaagraryong Radyoman Jesus Santos. Diyos mabalos po. Sa indong nadango, ang naging katiripunan kan mga istorya kapupurutan nin inspirasyon na ginuno ikan sa dedikasyon na makapaghatod nin lihitimong serbisyo publiko. Iniyan, Kape Asin Baretang Agraryo. Patuloy po tayong magkaisa
para sa kapakanan ng ating mga magsasaka. Hanggang sa susunod, muli natin tuklasin ang mga hakbang para sa maunlad, makatarungan at tunay na reformang agraryo tungo sa layuning sariling lupa para sa bagong bukas na masagana. Magtiwala po tayo sa ating mahal na Panginoon. Salamat po sa inyong pagsuporta.